Bueno, señores y señores, estaba muy aburrido aquí en la casa, en la habitación, no hallaba qué hacer. Estaba viendo un video de Samir Villamil, si no me equivoco, así que se llama, no recuerdo bien el nombre. Y dije, bueno, no estoy haciendo nada, vamos a hacer un video. Y se me ocurrió, bueno, todo un día improvisando, no puedo hablar, si hablo, no sé, yo mismo me pondré un autorreto que tenía que cumplir ahí frente a la cámara para ustedes. Y bueno, por aquí está mi sobrina. Alicia, ¿qué es lo que tú dices? Ya sin más preámbulo, vamos con el video porque también allá estoy haciendo unos tostones con huevo, entonces se me va a quemar, vamos para allá. Ok, déjenme ponerme un suéter porque no estamos gente, ¿verdad? Ok, mi gente, ya estamos listos para la marcha. Inmediatamente yo salga por ese espacio que está ahí. Inmediatamente ya el video habrá oficialmente comenzado y no puedo hablar así como estoy hablando ahora como tan. O sea, tengo que estar como siempre como a tiempo ahí, como oye que lo que manito, tú sabes que qué sé yo soy Baby Lee, suscríbete acá. Siente la versatilidad de una gente que en realidad no sabe rapear. Lo intenta por lo menos, así que no ponga a jugar conmigo, no puede conmigo, quieren forzar, me quieren forzar, no me pueden llegar. Tan claro que con Alex Baby le quieren matar. Este va a ser un video extremadamente corto. ¿Por qué? Porque es un video improvisado, no, yo tengo un cuadro donde yo escribo todos los videos, ¿saben? Esto es improvisado, esto no estoy hablando. Oh, yo lo mato a ustedes jugando, los totones los fríos relajando, me lo voy a bajar en checha, me lo voy a comer, lo voy a cagar, yo lo mato a ustedes jugando, los totones los fríos relajando, me lo voy a bajar, me lo voy a tragar. Después yo lo voy a defecar, mito. Está claro que tú no eres bonito. Tu fuerza conmigo, pero tú eres feíto. Chito, no me llegan por eso. Invito, ustedes toditos son unos mamá huevitos. Chu, no le pares cru. Tan claro en esta vaina yo soy mejor que tú. Con una Coca-Cola yo te bebo cru. Rapatitud. Tienes que coger actitud, pasa hambre, tú estás flaco, yo no sé qué pasa contigo, yo no sé qué está pasando, yo no sé qué está pasando, no, los totones se terminan, fina como doña Ina, mi hermana se inclina, ella corta en el suelo con disciplina, no me crepo, mírala ahorita en la oficina, China, cambio los lentes como planquina, llegan, no pueden colegas, tú no me llegan, tengo cepo y de eso te que entregan, bien. Chili, yo lo cojo feeling, me pongo un feeling. Chili, oye, lo que te voy a decir, óyeme bien, oye, dice así. Frío huevo, y tu jeva me mama el huevo. Tranquilo negro, yo no tengo relevo. Lo hago solo, yo siempre solo. Hipocresía a mi lado, yo la desahogo. Un desenfoque tú me vienes y dices a mí. Ustedes toditos parecen maní. No sé qué dije, pero conviní. Como letiano, a conviní. Sí. Y un chin de cebollita también. Te doy cebollita a la huevita. Agarra cebollita. A batir. Vamos a batir. Yo, ¿qué es lo que es, mi gente? Estamos comiendo. Ya, totones con huevo. Ya, tu jeva me come el huevo. Ya. Ok. Es que realmente yo no hallaba que la vaya y por eso hice eso rápido este video, así que espero que lo disfruten. Me comiendo, tranquilo, no hace nada, total, que importa.